Haino hai belai koktwma kutung kasai phaikha Kila Jolkhopara hai khe ba Tholibari ni khoroktham Tiprasarok miya Udaipur Rajarbago lahar patilaikha achomsa bwskangni malkhung speed khe phaiwi. Koktwmao saimankha Alkipur PS Udaipur ni school gari malkhung thuthai rikha hwnwi. Chwraino doctor phunukna bagwi Udaipuro phailaimani Rajarbago lahar patiwi doctor phunukna bagwi phailaimani bebak phunugwi manliya chwraino. Jagaono behus wngwi chwraini buma Gitani Molsom yakungni bekreng bai thangkha hwnwi koktwma saimankha. Chwraini bokhorokbo phatiwi thangkha tei Gitani Molsomni, Gitsori Molsomni bini buphrangbo haino belai serious, bini buarok bai thangkha hwnwi koktwmao. Tabuk se jora sisayakho buphrang Suman Kumar Molsom, umor 19. Buphrang chwlano twiwi phaimani bike bai bini bwsajwkno doctor phunukna bagwi Udaipur Rajarbago lahar patiwi omo hai khe lahar patiwi phaikha Udaipur Rajarbago. Sak naijakna bagwi borokni yakung bekreng rok baimani treatment khainani bagwi rang kwrwikha, borokni GPay number wngkha 8798922214. Gitsori Molsomni GPay number. Acha, nini ming amo? Gitsori Molsom, nukhung? Tholibari. Tholibari. Nukhung masi bujang? 23 bosor na? Bujani khainmo, mane khainmo accident na naijang? Doctor ke aro kan nanti accident kena naijang. Gao tamo? Rajarbag. Rajarbag, Udaipura. Mane nesa nurang doctor nang miren. Chamber kan. Nang miren, nang miren renta. Nang miren khainmo. Mane doctor phunuk ya kota. Doctor nairnai hwnwi nini bwsajwkno twi phailaimani nokni ongkhotorok doctor phunuk ya kho. Phunukna swkangno omo hai mane accident wngkha ta, bomo hai mane sak sak de accident wng na bui tei thuthai. Bui thuthai bo na? Gari bai thuthai jakha. Gari speed. Nokni koita rogo nokho kana? Koita? 11ta. 11ta ongkhlaimani na. Hingke or jaga thik nor domdi 12ta 1ta na, Udaipuro. Nokni je bike saka koijona borok tongmani? Nong bike saka o je norok karai phailaimani koijona borok tong? Mwkhai bai ang chwrai. Norok tinjona ta? Tinjona. Nini yakung bai baikha? Baikha. Bomo jaga bai baikha? Yaphang, yaphango na? Hingke nini buphayung ni khe? Bua baikha na? Boni yakung de bai boni le? Aphai kok ta. Man na mola aphai kok ta na? Nau ti de, chwrai hingke kwcharo de kajak na bwskang de kajak? Oh, kwcharo kajak, kwcharo ta. Mane bam kata u mo bai gamsa bai khajak ta, bamjak ta mo hai. Tam gari wngnai na? Tam gari thuthai? Gari saimaya na kun tam gari? Gari kotor, kotor de? Besi tor ya na? Kuphur de, kwkhrang de, mai kosom de? Kuphur na? Gari de, gari number sisi? Mo man rwkha? Man rwliya? Sabo tu phekha norok no? Saimaya kebo? Mane pura behus wng thangkha ta? O jaga no? Acha. Tabuk se jora kunu neta rok phaidi phaikha, MLA neta visit khai phaikha norok no naiphai bagwi? Naiphaiya kho? Tabuk thik 2ta tamni naikha miya phorni. Miya phorni gotona se. Khe phaini phaiya kho na? Hingke miya phoro je phailai phuru chwraino hospital nairwnani hwnwi doctor nainani bagwi bwswk rang twi na norok? Bwswk rang twi? Haising puisa nwngle? 1500. Doctor ma naliya na? Rang rok tu kwkma kwlai phuru kwmai na bwle? Tong loge uno. Mobile khung bwswk norokni? Mobile? Khung bwswk? Nini bo tongo? Nini buphayungni bo tongo? Khungnwi na? Kwmai na bwle na? Oh. Do. Tam gari norok saimaya de? Saimaya gari to. Saimaya? Gari number rok saimaya de? Gari number rok saimaya. Saimaya? Chwng headline Tripura o nugwi si chwng bo phaio. Hai kwthai sing nai chwng para rogo. Udaipur ni Headlines Tripura channel no nuklaikha. Hingke nugwi si norok phailaimani. Nge norok khe bo pari wngkha? Chwng khe no ani bwsajwk no. Nini bwsajwk si? Acha. Ani bwsajwk hwnkhe bo hai gotna khobor phai khwnawi phaina khe. Tabuk si jora je thuthainai rok kunu action najaya de? Action le tak jora koino nukya kho tabuk. Police rok phaikha? Police rok chwng kwrwi phuru de phaikha saimanya bo. Khwnamani to Headlines Tripura channel khwnamani to, abo to nini o Udaipur. Udaipur. Udaipur tamo khomong? RK Pur thana ni si gari hinwi khlainaimani. Abo bwswk jora tei kwbwi norok le tamo sa? Abo le kwbwi wng mano, kintu bo gari bo bathakya, chwng je mobile o nukmani chwng. Gari, kintu rugi to accident khai thangkha kintu. Hai phiro sorkari gari ba phirogwi hai bono kwthwi mo rugi rokno tisawi hospital bhorti khaina kok. Ekbare sida kharo, kintu bo o gari ek mungsa na omo kwrwi. Spot kwrwi da? Omo tongri, kagoj potro kwrwi bo. O gari ni? Gari ni. O je thuthainai? O number simi naidi, kunu mungsa kwrwi. O je thuthainai gari? Kunu kagoj potro kwrwi na? Kwrwi, kwrwi. Obo to RK Pur PS ni malkhung si, escort gari na? Hai bole? Sorkari gari si. Hingke sorkari gari si hingke je party ya nwngnai, borok naiphainani to rule tong bole na, raida tong bole, system tongo da. Je kunu gari hingke si system tong mani, je thuthainai borok nono naiphainani, omai rule tongo da. Tamo prosason, tamo DM, tamo SDM, tamo officer kotor kotor jotono je thuthaikha ba je ani chaliya, ang borokno naiphainani bagwi mai system tongo da. Tabuk se khe phai, naiphaiya khuna? Bo kaisa chwrai bwrwi. Bo saichung kwdwk kapkha, thwtwi thwikha, borok to kwthwino. Pura behus wngjak jagono. Miya pura belai satung kutung. Mane peace, peace o. Gorok, gorok le kata jani jar. Kintu omo hai bai prosason ni gari siba, bono naikani khnai bata ta. Abo to. Nongni parani MLA, CM omo hai rok. Bo to khebo khnaya khona. Norokni bisingtwi khobor da khaiya borokno, omo hai, omo hai. Khobor da khaiya, bo o kwthwi rokno se chwng borokni bang se chwng dura duri tong thang khe ba boino se chwng khobor khaiya khaimano. Ano kheno khna nai khna ma hwnba. Kong kheno khoroksani rugi ya ba, ekbare lataira, chwrai so tin jona hinwi nok kaisa ni singkhe ba hai chwng hai se kwthwi suk chwng tongma singya borok. Bo hai khe khobor rok bui cooking ba khete khna kha nai saimaya yang bo buisuni mela rok akorok tongma ba. Jotono nogo pailaiya ma wng tongo. Saksong bo aswk omo ni wngya borok bo khna khe to jephano phaiya no chwng asa khaio. Borok khna khe to bai himale chini amchaini borok mang bwlwi borok bo neta rok. Jephano borok khna khe to phainai hinwi chwng asa khaio. Phaiklai, phai, tini rok phai khe bo chwng kisa bwkha phano santi wngkha. Bwkhano bujok ma kwmang. Bai mane sorkari gari se borokno thuthai hi chwng khnao. O sorkari gari thuthaima se gari se borokno chek liya hwnkhe ba chwng kisa bwkha duk wng tongkha. Ani bagwi joto luku rokno chwng kwcharna muchungo je tak rogo takni chwrai rokno bo town rogo aswk gari rok ta chalo, bike rok ta chalo di hinwi ang. Tini to emni se mela, Gorai mela. Mela wngya pha se nai di. Borok doctor phaima se rang tong khe borok gari paisa phaio, rang kwrwi ni se. Sudu 15 se tongo borok. Haiphano bwsano abo borok phunuknai hinwi borok phaimani. Bo se hai khe durgotona. Bo sa se omo private gari ya, sorkari gari se, sorkar se chwngno naikol bwlwi. Je naikolnai se hai khe thuthaiwi o kusuno khaima swk se wng tongkha hai se. O siba chaile saimaya bukhuk kisa chaya wng tongkha na ang no. Borokno nwng thuthaima ba twma wngkha thwide thwikha kwthang tongkha hwnwi nwng bono khosawi hospital o phai ba tongmani. Othocho borok prosason se. Bo se Phiya ba borok se ulta khar thangkha. Taksa se borok kunu khus kwrwi ta? Chwng thangjak, thangwi bo dalar ya, borok bai malai bo 7ta o, tini hor. Tini hor 7:30ta o nai phainai hinwi borok sao. Miya phoroni gotona se tak 7ta o se phainai. Acha, koktwmani bisingtwi saimankha je Udaipur RK Pur PS ni si malkhung, escort gari thuthai hwnwi salaimani. Norok le kamini wngwi je borokni guardian wngwi, kamini borok okra chakra wngwi norok le PS o kaisai de naikha. Bo to mane, Bo deng khang ya. Bo deng khang, bo le thik sai maya. Haini bagwi no aro je news o chwng mamani o gari number chwng narwk tongkha, borok no rwkha, hwnkhe norokni media rok bo rwkha. O gari number sabo, saboni PS ni bo abo chalok, bo sorkar chalok, bo omo, bo thanani o gari abo nirok bo saimannai, saimaya, chwng gari number mankha, chwng gari number. Gari number mankha? Mankha. Tamoni thani tu tong gari number? Gari number. Sadi to kisa. Number sadi. Gari number khe no TR060808. Hai khe chwng media o mamani. Chwng kaisa wngya joto khwnanai borok uklai manano tak bo, bo hai mobile kwbangma jotoni yago tongo. Miyaphoroni gotonani news o naila hwnkhlai, era Tripura o naila hwnkhlai borok manano. Abo chwng khwnama de bulung khalai saimaya, o number abono. Bo PS ni gari le chwng saimaya abono. Mane koktwma o khwnamani je omo je abai wngmani je kok pirjakmani hwnkhe Alkipur thanai khwnamani ta. No exact wngya phano wngwi mano hante. Omai ta kok. Je chwlani mung tamo khamung? Chwlani Suman Kumar Molsom bai yang bwrwi tamo khamung? Ha? Gipsori Molsom na? A chwraini mung khe? Nok kaisa si. Eba guardian bo tamo wng sinai. Waisa bai nok kaisa si thwi sinai khe le kaisa si thwi si. Nwng kamini no na ble? Si kamini no. Dok kisa nini si porichoi rwdi. Ani mung kheno Jibon Krishna Molsom. Nwng kha khe? Ani khe Balaram Molsom. Nwng bwrwi bupha se na? Bwrwi guardian na? Do, hambai.